Cap, ¿me escuchas? Cap, soy Sam, ¿me escuchas? A tu izquierda. ¿Ya son todos? ¿Acaso querías más? ¡Vengadores! Unidos. No, dámela. Tú usa el pequeño. No puede ser. No va a creer lo que ha estado pasando. ¿Recuerda cuando fuimos al espacio? ¿Y me convertí en polvo? Creo que me desmayé porque desperté y usted no estaba. Pero el Doctor Strange estaba ahí y me dijo, pasaron 5 años, nos necesitan. Y empezó a hacer esos círculos brillantes que hace todo el tiempo. ¿En serio? Oiga, ¿qué hace? Ay, se siente bien.